tetenané kéné to. Sabatang. Pancelah yé. Aduh. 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 Tumbén jani tiang ngigel sing ada ujan beduur, kéwala betén terus ujan. Becek. Wih. Om Swastiastu. Wih, luar biasa kompak niki. Malih pisan pang semangat. Om Swastiastu. Wih, mara nyak kompak buin cepok. Om Swastiastu. Né mara luar biasa. Om Swastiastu. Aduh. Perlu iraga nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu artinya semoga dalam keadaan selamat dan ada pada lindungan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Puangan alu. Nyén, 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 nyén. Ané ngranang ndang ujané. Kapan baé? Awaké sing matakon. Betes ngomong, nyén, nyén ngranang sing ujan. Nyén adén. Ané ngranang sing ujan adalah doa kita bersama-sama di sini. Yén iraga berdoa baik, oh, pasti akan diberikan baik. Yén iraga berdoa jelek, pasti juga diberikan jelek. Tetapi karma itu akan ditanggung oleh masing-masing umat Hindu itu sendiri. Maka itu, mari kita tetap berdoa yang baik dan positif. Puangan alu. Busan ada artis, busan. Ih, penyanyi ini set kuting Pak Kades magending. Ih, Pak Riang Pustaka. Ah, sira adan Pak Kadisé? Pak Riang. Hah? Di sing tawang kan? Asal bener man pipis 100.000 nyanyi mai. Wih, baru orang 100.000 matané matan kekecer nih. Artinya apa? Pak Kades sudah datang, artinya riang gembira ria. Ah, ané ngranang gembira ria kénkén pustaka. Pustaka itulah pengetahuan. Nurun no mitra mangluané guru manuhur. Tidak ada sahabat yang lebih baik selain bersahabat dengan ilmu pengetahuan. Patokan cara jani cerik-ceriké dini. Oh, ada SMA, ada SMIK, oh. Ada SMA, ané dini saking napi adik-adik? Dari makejang ané dini. SMIK ya dini. Ané ditu. Ané dini. Mulai bawa ke Aduh. Nah, mangkin titiang puniki bondrés, ané madan bondrés, bodo bin merenges. Ya, sajaan sing ada lah bondrés bagus. Oh, awak kira selem nih. Oh, nana gigi rongoh teka bodo bin merenges. Nong nongkling duta daripada dinas. Wih, ngemuang dinas ini pakai apa hati ini? Dinas P2KB P3A. Ih. Oh, benar, benar, orang benar. Aman orang benar, juari pun nerima pisan. Kalau sing ada Pak Kades, nong nongkling tidak perlu dibayar. Men sing dibayar kan, sing bayar cash, kayak oleh transfer. Suksma Pak Kades. Artinya setiap hari ngurusang anak apa stunting, ngurusang tentang keluarga ini, keluarga ini. Tetapi Pak Kades mengundang nong nongkling. Artinya secara tidak langsung sudah ikut melestarikan seni budaya, yaitu bondrés nong nongkling. Tepuk tangan dumun sareng Pak Kades. Nah, sané mangkin puniki, oh, berbicara tentang keluarga. Ah, né sangkal, wih, nong nongkling nyanan, temané delapan fungsi keluarga. Ih, luar biasa. Mara tiang baca, bibih. Pertama, kéngkén, fungsi agama. Oh. Setiap hari orang tua harus mengajarkan agama. Agama goalnya napi? Agama goalnya itu bukan teori, tetapi implementasi. Ah, sangkal cerik-ceriké uling mara nekad bajana kéné ngejot, ada ajana kéné, ada kéné, kéné, ada upacara kéné, ajana ngomong kéné, bang kéné, ngomong kéné, segalanya. Coba yén iraga di Bali mayadnya. Sing kelah bani raga bahan mentek mayadnya, uling mara kéné, ta? Sét, sangkal laki matakon, "Adi koné iraga ngaé banten? Hei, adi koné iraga ngaé mayadnya? Adi koné ngaé raga sanggah? Adi koné ngaé pura?" Oh. Nih, dari kecil orang tua sudah memberikan pemahaman. Oh. Yén sing ngaé yadnya kéngkén, yén sing ngaé pura kéngkén, yén sing mabakti kéngkén. Karena agama ingin diilmiahkan. Kita jadi cerik-ceriké, apa pun anak-anak zaman apa dah, milenial, dari generasi Z, wih, karena agama ingin diilmiahkan. Iraga bedik-bedik pasti mayadnya. Bedik-bedik iraga ngaé banten, Bali ngaran wali, wali ngaran banten, jak makejang pragatang aji banten. Sing ada sing pragatang aji banten. Ah, contoh né jani. Sét, ngaé apa danané di tempat panggung terbuka untuk kesenian. Coba yén sing ada banten urip-urip pemlaspas, sing dadi koné angon banten pragatang. Ah, bedik-bedik banten. Apa buin cara jani? Apa Pak Kades deh? Bui Pak Kades sret. Ulian inget jak leluhur sai koné mabakti sai kéné banga paica ngelah pipis miliaran. Ngelah pipis miliaran, ngaé umah tumpang 11 Pak Kades. Wih, umahné tumpang 11, kamarné 30 misi kamar. Setiap kamar makejang misi remote, makejang misi parabola, kuting toilet misi parabola. Wih, né kurnané Pak Kades sambilanga nyongkok ngaba remote di toilet. Tet, ih, tulalit, tulalit, pol. Tulalit, tulalit, pol. Oh, pang maan koné balé apa film India. Pang maan koné balé ané madan Family 100, kéwala umah puri griané yén sing ada banten urip-urip pemlaspas, sing koné dadi pulesin banten pragatang. Bedik-bedik banten, kita ri keluarga ngajain. Apa pun jani suud nakan, oh, pasti ngejot. Ngejot, jot, jot, jelak udah dah. Ai. Coba, saya minta satu cewek. Ah, sini cewek. Ayo, Gék. Ayo, nyén jejak mai maan pipis 100.000 nih. Ayo. Ayo, asal banyak mai, cewek, lu cewek nih. Mai, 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 mai. Ah. Busan barang begede, makejang nyabjab jadi. Ayo, siapa mau ke sini cewek satu? Ayo. Iya. Tepuk tangan. Ih, tak, ih, tak, ih, tak, ih, tak, ih. Ih. Oke. Wih, ya. Ah, oke, galak ini. Ujang udah mai tuh. Leber, leber di mana? Leber, leber, leber. Adi ngerek aji kéné. Nyén adané, Gék? Nia. Nia. Yén adané Nia, i maluan kan lén. Nyén adané I Kupit. Yén suba tua ja lali Dadong Kupit. Yén né tua ja lali Dadong Nia, sing cocok. Cocokné ja Oma Nia. Nia sekolah mana, Nia? SMIK. Adi dini lagi mik, sing nyak né. Sukasada. Oh, SMA, oh, SMK, oh, SMP. SMK. SMK, wih, duén deh, buan kai kasih. Adi pegang kéné kéngkén oyong nih. Ini mara Tumpek Krulut di siangan. Tumpek Krulut. Hai, hari kasih sayang, hai. Oh, Nia, adané lengkapnya nih. Komang Nia Safitri. Komang Nia Safitri. Apa artinya? Lop. Ya, ada yang apa nih? Sing tawang. Komang Nia, yén banyakan méméné apa adané jumah ibuné, ten kuda ngejot. Kéngkén ngejot, nah coba kéngkén ngejot. Nah. Ya apa jotang? Contohnya kéngkén carané ngejot. Nah, prakték ah. Kéngkén praktékné coba. Nah, dong bisa, nah, tuh apa tuh, Nyai? Nah, adi sing memikan dong. Mbek apa-apa. Sing kéto haram. Gratis ya. Ya nasi. Ini dong, lu, dong, lu. Si nasi, si dalam nasi, dek, si uyah, jotang. Kéngkén, sini, oke. Oh, di komporé, ayah bang ya. Tepuk tangan. Berarti sajané, tiang mara kéto betawang pasti kéné, oh. Di nasiné ngejot, sret, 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 sret. Di lédéngé bén ngejot, sret, sret, sret. Di komporé bén ngejot, sret, sret, sret. Mang Nia pasti pindung ayah, Bu. Limané ngayah besik, jetné ngayah besik ini. Oh, saja. Ada apa deh? Lo seput poléng, penyampaian seput poléng masih jotin. Ada jero gedé ngeyek masih jotin. Pertamané méméné ngedén, jero gedé ngeyek masih jotin, metakon Mang Nia. Mak, mak, mémé, adi dini ngejot yén melinggih, galak méméné. Nyai, wak cerik bapak nyai takonang. Wayangan kebo cik nepang bané, saru masih méméné sing nawang. Ring sastra sampun munggah mang. Wyapi wapakata sarwagata, bahwa Tuhan itu ada di mana-mana. Sing pelih naké lingsir ngajén ané madan yadnya sesa. Oh, di nasiné ngejot, Ida Betara Sri. Om Dewa Mukti Sukamatu Purnamatu Sukamatu. Wah, di lédéngé Ida Betara Wisnu. Om Dewa, oh, di kompor Ida Betara Brahma. Benar kéto, Mang? Ah, men Komang beten mabakti, yén kéngkén mai kéngkén. Sebelum mai Komang mabakti. Nyén ngajahin Komang mabakti? Orang tua. Ah, orang tua. Orang tuané ngilu mai. Sebenarnya aja ya orang tuané. Jadi jo, Mang. Ih, tawa kati. Jumah di jo, jumah, oké, masih di jumah. Maksudnya umahé di jo. Uling munduk. Ini. Munduk Banyuatis. You kenal and you, nah, Munduk kan daerah pariwisata. Yes, you Munduk the, adi nyanyian kéngkén. Bahasa Inggrisnya nyanyian. Oh, ini bahasa Bali kena. Kenal aja Pak Rip? Kenal. Nyén tuh. Sing nyén-nyén tapi nyén. Oh, sing nyén-nyén. Nyén kadén gitu. Oh, nah, sing kéngkén, dia juga pelaku seniman. Seperti seni, loh. Luar biasa. Harus deketi juga dia, ya. Ya, oke. Oke, sip. Sip. Coba, coba lu. Nih, dicek aja. Nih, pada awaknya ditunda ya. Apa orangnya ya, nah. Makasih, Mang, ya. Oh, gampang, gampang, nyanan hidup. Nah, nah, Mang, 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 coba memang, Mang, Mang, sing kéngkén. Nah, main, main. Nah. Iya. Iya, mau sepatu, aku mau sandal. Hah? Mana kéné bang ya Pak Kadis? Ya sepatu bang, sepatu anggon. Hah? Ya kan? Ané malah gampang. Teka nyanan pipis langsung beli sepatu. Sepatu jaran. Main ngoyong malu. Jani beli ben metakon. Yadnya di Bali kan liu ada. Ada dasar sasih, ada dasar wewaran. Ah, ada dasar wuku. Jani mara saja man pipis. Paukon. Nawang wuku, ngoyong. Ada cara jaran buang kalau dia aja agujuk. Ngoyong, ngoyong ini, ngoyong, ngoyong nih. Meng ngoyong, meng ngoyong. Nawang wuku, Mang. Ah, aku dah aduku, asal bener man 100.000. Pang nawang jani semet jani kuda ukuné. 30. Bener 30? Tepuk tangan. Jani baru man, wih baru kena aku matanin kecirinan. Deh malu. Hah? Eh, itu dong gitu nih. Sing adi, nah, sing kéngkén. Manan, Pak Kadés lagi nah. Tawang bakat ban ngomongang bukuné. Wih, kondén apa-apa, kondén berangkat, wah, sing. Nah, sing kéngkén, yang penting jani Komang sudah datang ke sini. Komang ini kan perwakilan sebagai duta nanan nangkal di sekolah. Apa yang disampaikan oleh Pak Kadés, apa yang disampaikan oleh Bondres, tolong ditularkan di sekolah. Oke? Oke, so. Nah, oke. Ih, né mara nak cerik, yén kadiang togok, 12 misi baterai né. Oh. 30 ada uku, makejang misi rainan, uli Sinta ngantos Watugunung makejang misi rainan. Sinta ba pagar wesi, landep, betumpak landep. Coba pikayunin sareng sami. Sing pagar wesi Galungan, sing Galungan Kuningan, sing Kuningan Saraswati, sing Saraswati Suwrati. Begitu Anggar Kasih Tambir Buda Manis, Tambir Anggar Kasih. Aduh, lan begitu Anggar Kasih Juruwangi, Buda Manis Juruwangi, begitu anak ngaben, betumpak landep, tumpak wari, betumpak Kuningan, begitu nak ngaben, sing nak ngaben nak ngotonin, sing nak ngotonin nak nublanin, sing nak nganten, sing nak nganten nak ngerasakin. Kéto iraga di Bali mayadnya, tetapi orang Bali tidak pernah menyerah dengan yadnya. Justru dengan beryadnya orang Bali akan lebih damai dan sejahtera. Benar sing to? Apa iraga tunas rikala iraga mayadnya? Oh, yén anaké tua ngorahin anaké lingsir, i mémé bapa, apa tunas? Sing ada, aduh, Betara Sunan titiang, mangkin titiang sampun puniki maturan, ngenteg linggih nelasang ratusan juta, mangkin titiang nunas kijang Innova. Sing ada nak nunas kijang Innova, ané tunasin napi? Orang tua pasti menyarankan nunas ané madan rahayu. Ané madan rahayu, rah ngaran darah, ayu ngaran becik. Peredaran darah yang baik dicari. Yén darah rendah, sing ngidang nar lodék ketimun magelebug. Yén darah tinggi, sing ngidang sama saté kambing, pasti magelebug. Sangkal tunas iraga jak makejang, watah rahayu. Yéning sampun rahayu, prasida iraga ngamargiang swadarma manut ring swadarma suang-suang. Oh. Kénten fungsi agama dari apa, dari keluarga itu patut kita diajarkan, karena agama itu bukan goalnya itu teori, tetapi implementasi. Patuh kadi mangkin puniki, yén anak tua ngorahin, "Ning, da maceki nah, Ning, nah." Panakné orang da maceki, kala ia maceki. "Ning, da matajén," panakné sing bangun matajén, kala ia matajén. "Ning, da tutina bapa, bapa kadong pelih ban meroko." Sautina ya panakné, "Bapa, kemudian ini pelih-pelih ban lanjutan." Artinya apa? Anak-anak itu akan bisa menurut apabila orang tua sebagai contoh tanpa memberikan teori, tetapi orang tua memberikan contoh, anak-anak pasti mengikuti ajaran agama itu sendiri. Tepuk tangan dulu sareng sami puniki. Kénten puniki, oh. Raris ring sosial budaya napi fungsinya? Nah, niki yén cerik-ceriké mara teka, patut iraga salam, uli lakar masuk, begitu mulih masih teka uli sekolah, patut iraga salam pamitan. Aturang bakti, begitu pamitan, salam jak orang tua. Segalanya budaya yang baik yang diberikan oleh orang tua harus tetap dipertahankan. Napi mawinan? Karena pendidikan yang pertama itu adalah kembali kepada keluarga itu sendiri. Iring sané mangkin adik-adik, anak-anak, pendidikan tuntunan punika wénten ring keluarga, wénten ring sekolah. Ané utama adalah yang paling banyak memberikan pendidikan adalah keluarga itu sendiri. Yén lantas mémé bapané lantas pelih, panakné pasti pelih. Sangkal jani kalian saudara sebagai apa, masyarakat, kehidupan generasi muda yang milenial, yang mampu, yang mengetahui tentang ajaran itu, sing ada pelihné ané madan maguru putra, si anak memberikan contoh, ngarahin ané madan orang tua. Dak salah orang tua memberikan anak, anak pun akan memberikan yang namanya orang tua. Oh. Nah, laris napi kadi mangkin puniki Tumpek Krulut. Niki sampun sané kasengguh. Anapi wasané kasih sayang. Hari Valentine Bali niki. Napi mawinan keluarga akan memberikan kasih sayang. Darmaning rama rena ring putra, jadi kewajiban orang tua bayar utang kepada anak. Oh. Dija utang tresna orang tua tekén pianak, anaké tua. Wit upacara magedong-gedongan ngantos pawiwahan, itu adalah kasih sayang orang tua kepada anak. Coba uling mara tengah basangé, mara ngidang, mara ngomong tawah-tawah méméné, mara apa ngomong kéné-kéné, galak matuané, "Aduh luh, da ngomong tawah-tawah, nanan panaké." Oh, nak mau berapa? Benar lalah, lalah, lalah. Mimi diolas kaki mi luh, benar lalah, lalah, nanan panaké. Oh, bedik-bedik panaké. Mimi luh, da ngaba motor ngebut-ngebut, nanan panaké. Kéto mabrata anaké tua, niasang panak memberikan kasih sayang kepada anak, uling di tengah basangé bana. Bah kéto set sangkal anaké nyidang, ané muani, dah, anggap Pak Kadés mangkin, Pak Riang, set pada saat ibokné nyidang, Pak Kadés, Pak Riang sing bangun macukur. Napi mawinan sing bangun macukur? Yén macukur, Pak Kadés bagus. Jani idah-idah lantas Pak Kadés makejang orang bagus. Ih, Pak Kadés bagus nah. Ih, Pak Riang bagus kok. Artiné yén Pak Riang orang bagus, ibokné cemburu. Yén cemburu kénkén, yén cara Bulélengé, bibihné bujuh. Yén suba bujuh, secara tidak langsung akan mempengaruhi bayi yang ada dalam kandungan. Nika kemawinan pang mabrata anaké tua rikala ngidamang pianak. Begitu kasih sayangnya orang tua kepada anak, oh. Begitu lahir, upacara tiga beratan, begitu génang upacara tiga bulanan, begitu ngotonin, menék bajang, besangih, kawin, telah utang anaké tua, mabalik raris, darmaning putra rena ring rama. Kewajiban seorang anak membayar utang kepada orang tua dengan apa? Konsep kasih sayang kepada orang tua. Nika luar biasa. Tepuk tangan dumun sareng sami mriki. Nih, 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 nih. Ayo, nih, tiba-tiba, yuk. Dadah, dadah. Musik.